Fahadastuhu, maka aku bercerita dengan beliau. Tumakum tuli angkali, kemudian aku berdiri untuk pulang. Faqama ma'i liyaqbilani, maka keluar berdirilah beliau, ya keluar untuk membawa aku, katanya, membawa aku keluar. Faqama ma'i liyaqbilani, ini sunnah hukumnya, ya. Kalau kita punya tamu, sunnah hukumnya kita berdiri sama-sama, kemudian kita bawa sampai ke pintu, paling sedikit sampai ke pintu. Paling sedikit kita bawa tamu kita tuh sampai ke pintu. Ya, kalau paling bagusnya sampai turun kita ke rumah, keluar rumah kita masukkan, kalau naik kendaraan, naikkan kendaraan. Sudah, itu sunnah Rasulullah. Ini perkara yang banyak kita lupa. Bila datang orang ke rumah kita dia berdiri, dia pulang, ya silahkanlah, kata. Tak berhapus-hapuslah, katanya gitu. Nah, tidak, kita berdiri juga untuk kita jalan. Jangan pula kawan tu tidak ingin cakap lagi apa semua, dia dah berdiri dah. Ya Ustaz, bila kita pulang ni? Itu juga salah. Nah, kecuali memang dia punya sesuatu yang sangat mendesak, ya, sangat mendesak, punya jadwal, apa yang kita katakan, punya jadwal sesuatu, baru. Seperti Syekh kami Habibullah Qurban di Madinatul Munawwarah, beliau ini adalah orang yang sangat menjaga waktu. Kalau nak ziarah sama dia, tak boleh lebih-lebih, antara maghrib sampai isya. Habis itu pulanglah berhambus. Kalau anda lupa dengan waktu itu, dia akan katakan, ya sudah ya, saya ada lagi hadiah yang perlu saya apakan, kata beliau. Nah, kalau macam saya tak mampu, saya katakan ini. Kalau macam saya pribadi, orang datang saya layan terus langsung, sampai tidur saya pun layan juga. Ya Ustaz, dah bertanya. Gitu. Padahal ketiduran dah, saya layan juga. Segan kita nak kata Ustaz, bila lagi nak angkatkan kaki Ustaz, atau tidur saja Ustaz. Begitu lah. Dan segan saya tak kata gitu. Seperti Syekh Habibullah Qurban. Faham? Jadi disunahkan di sini kita membawa dia keluar. Wa kana maskanuha fi dari Usamah. Dan tempatnya Sofia itu adalah di dekat dengan daerah Darul Usamah. Ya, rumah Usamah bin Zaid. Jadi istri Rasulullah ini tidak satu tempat semuanya. Istri Rasulullah tidak satu tempat. Yang Sayyidah Aisyah dekat dengan sebelah sini, yang Ummi Habibah di sini, Ummu Salamah di sini. Sudah? Semuanya tidak satu tempat. Tapi yang mantapnya, saya punya kawan, namanya Ustaz apa? Ustaz Allahumma shalli ala Muhammad, Ustaz Sahul Hamid. Dulu di Iskandaria tinggal dia. Kenal dengan Ustaz Sahul Hamid? Dia tinggal di Iskandaria. Saya pernah datang ke rumahnya Iskandaria. Beliau setamatan dengan saya dari Tapan Ashraf. Jadi dia punya 2 istri. Kita satu pun belum ada lagi. 2 istri dia, satu rumah tahu. Cuma lain kamar lah. Boleh akur. Satu tukang kayu, satu lagi tukang kayu. Nulis kita. Boleh akur dalam satu rumah. Sampai ketika kami ziarah ke Syekh Sajawis, dia kata apa yang kau buat sama mereka supaya akur mereka dalam satu rumah tu? Ya kan? Sebab biasa perempuan ni kalau dah katanya ada ininya, mulai dah tu ada saja yang tak kena. Dah. Tapi enggak tahu tak apa. Dah tahu tu tanyalah sama ustaz tu. Dah tahu kau punya ancang-ancang nanti ancang-ancang mau kahwin 2 ke 3 kan. Macam saya tak tahulah saya nak kata apa. Pamar rajulani min ansori, maka berlalulah 2 orang daripada laki-laki Ansor. Falamma ra'a Rasulullah SAW, manakala mereka melihat Rasulullah SAW, asra'a, kemudian mereka berjalan cepat. Maka Nabi SAW, maka bersabda Rasulullah, ala rislikuma, pelan-pelanlah kamu, innaha Safiyatu bintu Huyai. Ini yang berjalan sama saya ini adalah Safiyah binti Huyai. Tengok. Yang pertama, sunnah hukumnya, apabila orang su' atau orang syak terhadap kita, kita terangkan. Jangan sempat dia menyimpankan berbagai macam syakwa sangka. Ya. Kau tahu kamu lagi berjalan dengan awet cantik, cun pula lagi. Orang kata, ya Allah tuanku, ini namanya ikhtilat ghairi syar'i. Ikhtilat ghairi syar'i. Jangan dulu kata begitu, ini adikku. Itu namanya, ada kitab saya baca. Kitab ini tak ada dapat di mana-mana dah. Kitabnya susah mencarinya. Namanya Al-Aqyas bi'ujubi husnul zon ala nas. Bi'ujubi
husnuzan ala nas. Aqyas bi'ujubi husnuzan ala nas. Ini bagus sekali kitab ini supaya kita husnuzan untuk semua orang. Kita tengok lagi jalan, tiba-tiba ada orang tengok PKA duduk situ kan, duduk situ laki perempuan, kita husnuzan sama dia lah. Ini mungkin duduk di sini adik dia pun, tak mungkin adik dia, agak tua sikit dia. Adik dia tu mungkin bawah sikit, ini tak mungkin adik dia. Oh, bukan adik dia, mungkinlah isteri dia kot. Tak isteri dia belum kahwin lagi. Oh, mungkin. Semuanya pakai mungkin. Di situ sebutkannya. Kalau kau tengok begini, maka kau katakan mungkin ini. Faham? Itu kitab itu bagus dibaca. Bagus sekali dibaca. Biar tahu kita husnuzon terus. Pak Wahabi ini tak pernah husnuzon sama orang. Semua suuzon. Orang nak cium Hajar Aswad pun dia kata buat syirik, nanti bahaya. Orang nak cium bekas kaki daripada Nabi Ibrahim, makam Ibrahim pun dia kata syirik. Orang yang lagi putar di makamnya Sayyidina Hussein dia kata syirik, padahal putar nak pulang keluar. Tahu tak? Kan masuk kamu ke Sayyidina Hussein, kan tak boleh langsung buat gitu saja kan, putar begitu pada Jumat. Enggak kan? Demikian juga dengan apa Sidi Bedawi. Sebab kalau kamu putar langsung balik lagi seperti itu, maka tertendang sama orang lain lah. Dia akan suruh sama kamu. Dia kata kamu tawaf katanya. Gitu orang tengok baru beli Ferrari. Habis itu dia beli Ferrari, dia pun keliling dengan Ferrari itu, tengoknya putar Ferrari. Ini syirik ini sama mereka nih, kerana dah tawaf atas Ferrari. Bertawaf atas Ferrari. Kena suuzon sekali mereka. Usahakan jangan suuzon. Tengok ni dikatakan Rasulullah kepada mereka, yang ni isteri saya. Jadi sunnah punya, jangan sebab orang jatuh suuzon kita sebutkan dahulu. Nah, demikian juga jika sekiranya terjadi fitnah, disunahkan kepada kita menerangkan apa yang terjadi. Datang fitnah, buat kita disunahkan menerangkan apa yang terjadi sehingga orang semuanya hati mereka itu tidak lagi fitnah. Nah, Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ala rastikuma inna Safiyah binti Huyai. Faqala subhanallah ya Rasulullah. Qala ya Rasulullah, saya kata kami tak akan mungkin memikirkan seperti itu. Dia tak sebutkan Nabi yang lain katakan, ya Rasulullah, enggak mungkinlah kami memikirkan kamu buat macam-macam, berjalan sama ikhtilaf ghair syar'i, dia kata nah. Dia pergi ke mana? Dia pergi ke City Star. Yang dibawanya perempuan, dia kata mursyid. Ya memang mursyid lah dia, tapi tangannya juga pegang-pegangan. Namanya ikhtilaf ghair syar'i. Banyak orang yang jadi mursyid memang cepat kahwin. Betul tak? Nah, kalau gitu jangan jadi mursyid lah. Kamu pikir kalau kamu jadi mursyid itu, ditetapkan kamu jadi mursyid itu berarti kamu halal tengok dia kan? Haram. Banyak orang salah sangka. Kalau ini kan dia mursyid berarti dia tengok perempuan tu boleh, bercakap dengan perempuan tu boleh, dengan suka hati. Kalau cakap yang penting tak apalah, dengan suka hati, cakap aja ketawa-ketawa sedang gurau atau apa. Haram hukumnya. Tak ada yang mengabaikan kalau jadi mursyid jadi halal. Faham? Ini enggak kejar-kejaran mereka jadi muslim atau jadi mursyid. Akulah katanya. Tengok perempuan yang pengen boleh bunuh-bunuhan boleh pula. Dah, hati-hati. Orang yang jadi mursyid itu paling banyak syaitannya. Kalau dia buatkan dari belakang, tengok yang perempuan dari depan, masalah, terganggu imannya. Hilang apanya? Imannya. Dia perempuan di depan, dia di belakang, terganggu imannya kan begitu. Nah, itulah makanya Musa alaihissalam ketika itu berjalan disuruhnya anak-anak daripada Nabi Soleh ke belakang kan gitu. Nah kita mesti sekarang kita suruh pula, aku tak mau berdosa, pergi ke belakang, aku depan. Depan kita hilang pula di belakang pula orang ambil Mesir. Kita jalan lenggang, tengok-tengok. Mana sekolah? Hilang. Siapa ambil orang Mesir? Kan masalah juga tu kan. Ada masalah kalau gitu suruh perempuan suruh dalam rumah terusan. Etikap mereka. Itu bagi kita pergi kuliah kan. Faqala maka wasada Rasulullah
Inna syaitana yajri min ibni Adam majrad dam. Sesungguhnya syaitan itu ya mengalir dalam tubuh manusia seperti mengalirnya darah. Allah. Manusia ini semuanya ada syaitan. Ada tahun 90-an ada nyanyi, ada syaitan di hatimu. Pernah kata? Mungkin kalau kau buka YouTube mungkin ada apa tuh? Ada syaitan di hatimu, syaitan belang, mata keranjang, dia kata. Pernah kata? Allah. Lagu-lagu yang itu perlu kita dengarkan tuh. Segesau setan. Nah, kita ini semuanya punya setan. Jangan kau kata dah, oh saya ini tak akan diganggu setan lagi. Setan itu dalam tubuh kamu tuh masya Allah banyak. Bagaimana banyaknya bakteri dalam tubuhmu, begitu juga lah setan. Nah, berjalan dia semua gitu masuk. Rasulullah sendiri pun punya setan, tapi dia apa? Masuk Islam. Nah, dan dikatakan apa? Qarinnya. Qarin itu setan itu. Udah. Tapi kita nih, qarin kita jangankan masuk Islam lah. Jangan masuk Islam. Kalau buat baik pun tak mau dia. Ganggu kita saja. Itu yang saya katakan, siapa yang merasakan dirinya telah aman daripada godaan syaitan, maka itu syaitan. Siapa yang telah aman ya daripada gangguan syaitan, maka dia syaitan. Sebab syaitan dengan syaitan tak akan gangguan. Sebab syaitan dengan syaitan tak akan gangguan. Yang akan diganggunya umat yang lagi belum dari syaitan. Kalau syaitan itu artinya apa? Tasyatona air bauda. Syaitan itu yang qasim ala qismaini, syaitan insi dan syaitan jin. Nah, orang yang jauh daripada kebaikan. Jadi kalau sekiranya kau ngomong jahat, syaitan sudah cukup nggak perlu lagi katanya, nggak cukup lagi. Yang dicarinya incaran orang lain. Wa inni khasyitu an yakdziba fi qulubikum masyarran. Saya takut akan dicampakkan ke dalam hati kamu semuanya itu akan kejahatan. Apa kejahatannya itu? Su'udzon. Ijtanibu katsiran minadh-dhon. Itu sini az-zon, di sini zon syar. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhon. Ya orang-orang beriman, jauhkan kamulah daripada penyakit zon yang jahat. Zon terus sama orang lain, enggak pernah ya husnuzon dengan orang lain. Ini penyakit besar yang termasuk orang tak tahu dia berdosa. Di antara dosa-dosa yang orang tak tahu dia itu berdosa adalah penyakit zon, su'uzzon. Satu. Yang keduanya, di antara dosa-dosa yang dianya tak sadar diri orang itu dia berdosa adalah penyakit hasad. Nah, penyakit apa? Hasad. Ali su'uzzon, hasad ini adalah bagian daripada penyakit dosa batin. Penyakit apa? Dosa batin. Dan hasad dan su'uzzon ini adalah dua penyakit yang mengena kepada para ulama, bukan hanya kepada awam, mengena pada ulama. Ini makanya hati-hati, tidak menghilangkan penyakit su'uzzon ini susah. Tahu susah? Karena dia juga, para ulama juga ada penyakit su'uzzon. Kita kata ulama ini tak mencuri lagi ya. Curi tak? Ulama tak mau berzina dia. Tapi ulama berhasad. Oh, hasadnya gila besar. Pantang tengok kawan dia. Ulama juga masyhur ya, masuk ke apa? Masuk ke televisi TV3 kah? TV4 kah? TV apa? TV Hijrah. Masuk TV Hijrah atau masuk ke YouTube, dan banyak orang like sampai 40.000. Like sama dia 40.000. Nah, dia pun hasad lah itu. Dia macam-macam. Ini hasad saja dalam hati saja, tak dibuatnya macam-macam. Hasad saja, benci. Inginkan supaya dia itu tak langsung masyhur. Inginkan supaya Allah hilangkan nikmat yang Allah berikan daripada dia. Itu saja. Mana dosanya? Nikmat itu Allah SWT memberikan kepada hambanya. Tiba-tiba ketika Allah berikan kepada dia, kita tak ingin nikmat itu kepada dia. Kan celaka nama itu. Enggak. Cuma begitu saja. Tapi kalau dia buat sesuatu perkara sampai dia bilang, ya Allah, tanku
buatkan dia dulu tu supaya begini-begini ya Allah. Ini hakot lah buat namanya. Dia buatkan dengan perbuatan. Ya, difitnah orang tu. Ini hakot lah buat namanya. Kalau hasad dari hati saja, tak dosa itu. Itu yang saya katakan, penyakit dua-dua ini adalah penyakit yang merebak kepada para ulama-ulama. Apalagi zaman sekarang ni, ulama-ulama yang tak betul-betul belajar tasawuf. Sebab itu kalau ada bila kita lihat seorang ulama memuji ulama yang sama dengan dia, semasa dengan dia, pujian yang ikhlas, sudah hilang dari penyakit hasad. Dah? Muji yang ikhlas, bukan puji yang mujamalah. No, ustaznya alim apa semuanya hadis apa padahal ketenang. Dah. Jadi banyak orang sekarang bermujamalah ni. Orang Malaysia pun sekarang dah banyak mujamalah dah. Kenapa? Kena belajar dengan orang Mesir. Dulu tak tahu mujamalah. Kalau kita kata makan, tak makan. Dah tak apa. Itu sistem kita kan. Sebab kalau kita kata makan, berarti memang untuk ajaan makan. Ini enggak kita makan, dan makan. Ustaz, makan Ustaz. Tak usah lah apa. Makan Ustaz. Oh, syukur alhamdulillah tak makan. Tak habis nasi pun katanya. Macam malah kita sekarang belajar pada orang Mesir. Wa fi riwayat, dalam satu riwayat, annaha ja'at tazuruhu fi i'tikafihi fil masjid. Bahwasanya Sofia mendatangkan atau menziarahi Rasulullah SAW dalam ketika waktu Rasulullah beriktikaf di masjid bila asri awakhir min Ramadan, pada 10 akhir daripada bulan Ramadan. Fata'addatan indahu sa'atan, maka berceritalah dia dengan Rasulullah 1 jam. Thumma qamat tanqalib, kemudian dia berdiri dan balik pulang. Faqama Nabi SAW ma'ah yang yaqlibuha, maka berdiri Rasulullah SAW beserta dia untuk mengantar dia pulang. Hatta idza balaghat babal masjid, manakala sampai kepada pintu masjid. Ini yang saya katakan al-aqal pintu rumahmu. Al-aqal pintu rumahmu, kau antarkan tamumu. Kalau kamu boleh mengantarkan sampai ke kereta dia, tak apa. Kalau kau boleh mengantar sampai ke rumahnya dengan keretamu, lebih bagus lagi. Biasanya kalau kami pulang ke dulu kalau ke Mekah pergi ke rumah Syekh, maka kami diantar Syekh pulang ke rumah lagi. Itu soalnya itu. Nah, kalau ada kereta, sehingga sampai ke pintu masjid anda babi Ummi Salamah, di bab Ummi Salamah. Tsumma dzakarahu bima'nahu, kemudian yang menyukainya dengan maknanya. Kitabul Haji, bab yang menceritakan masalah haji. Allah. Siapa yang pernah haji sini? Belum pernah ada. Ada yang pernah? Belum ada lagi. Kalau belum ada, cocoklah belajar haji kita. Sekarang belajar al-hal, belum buat travel lah. Ada travel ini, ada travel itu, macam-macam. Allahu a'lam. An Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqata li ahli Madinah Dzul Hulaifah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan mikot bagi ahli Madinah di Dzul Hulaifah. Jadi mikot terbagi dua bahagian. Ada namanya mikot zamani, mikot masa, dan ada namanya mikot makani. Mikot masa itu adalah masa yang ketika itu kita melaksanakan haji atau umrah, ya, seperti Dzulhijjah atau Dzulqa'dah. Sekarang dibicarakan tentang masalah mikot makani, mikot tempat kita berniat ihram. Di mana? Di mana kita melaksanakan mikot ihram? Sebenarnya kita boleh melaksanakan niat ihram itu di mana saja sebelum kita sampai ke mikot kita. Tapi yang paling afdalnya mengikuti sunnah Rasulullah SAW, kita berihram atau berniat ihram daripada mikot yang telah ditetapkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi orang ahli Madinah ini adalah ya orang-orang yang berada di dalamnya, kemudian orang-orang yang pergi ke Madinah dan akan pergi ke Mekah. Paham? Contoh sekarang nih, kamu berada di Malaysia, ingin melaksanakan umrah, maka kamu naik pesawat Malaysia Airlines atau menaiki pesawat apa? Menaiki pesawat Saudi Airlines. Sampailah kamu ke mana? Sampailah kamu ke Jeddah, atau kamu disampaikan kepada Madinah Airport. Ya, ada dua lapangan terbang sana. Yang pertama di Madinah, yang kedua di Jeddah. Sampai kamu di sana di Madinah, maka kamu melaksanakan ya ziarah kepada Rasulullah SAW dan melaksanakan 40 kali solat, ya.
Sebab sampai melaksanakan 40 kali salat, insyaallah taala dia kata akan jauh daripada sifat munafik. Sampai selesai itu kamu akan berangkat ke Mekah. Maka ketika kamu berangkat ke Mekah, sampailah kamu ke Dzul Hulaifah, maka berniatlah kamu ihram di sana. Dzul Hulaifah itu tak jauh mana daripada Madinah. Dekat saja dengan Madinah. Dia sampai ke Dzul Hulaifah. Dzul Hulaifah itu besar masjidnya, besar. Kamu di sana mandi, setelah mandi kamu, maka kamu sholat 2 rakaat. Setelah 2 rakaat sholat, maka naiklah bas, baru kamu berniat. Nah, niatnya bila ketika kita naik bas. Rasulullah SAW sebagaimana dia kalau Abdullah bin Umar dia berniat ketika naik ke tunggangan. Nah, bukan di masjidnya itu, di naik tunggangan. Di masjidnya itu kita cuma mandi, sholat 2 rakaat. Nah, Dzul Hulaifah atau orang kata Bir Ali. Bir Ali. Wali ahli Syami al-Juhbah, dan ahli Syam daripada Juhbah. Syam, orang-orang yang berada di mana? Orang-orang yang berada di Lebanon, Suria, Urdun, Palestina, atau orang yang datang ke sana berziarah, kemudian lewat mereka dari sana terus mau pergi ke Mekah, maka mereka berihram di mana? Di Juhfah. Wali ahli Najdi, dan bagi orang-orang yang berada di Najd. Jazirah Arab ini ya terbagi 2 bahagian. Jazirah Arab terbagi 2 bahagian. Yang pertama Al-Hijaz. Hijaz adalah bagian daripada tepi pantai, ya, tepi pantai yang menurun tergolong daripada Madinah, Taif, Makkah, Jeddah, itu namanya Hijaz. Dulu mau ke mana? Mau pergi ke Hijaz, yaitu mau pergi ke Mekah dan Madinah. Sebab daerah Mekah dan Madinah itu adalah Hijaz. Nah, Taif juga termasuk Hijaz. Nah, ada pula dikatakan dengan Najd. Mana yang dikatakan Najd? Yang dikatakan Najd adalah Ad-Dir'ah, Riyadh, Yamamah, ya, dan lain-lainnya. Jadi Najd nih, itu yang kata Rasulullah SAW tuh, orang-orang daripada Khawarij, orang Najd. Jadi kata Rasulullah, ahli Najd. Najd mana lagi yang lain kecuali Najd sana? Orang-orang Dir'ah, orang-orang Riyadh, maka mereka berihram daripada Najd, daripada Qarnul Manazil. Ya, ahli Najd katanya Qarnul Manazil. Wali ahli Yaman, dan ahli Yaman ya Lam-Lam. Orang Yaman mereka mereka berihram daripada ya Lam-Lam. Kita ini dulu dikira daripada Yaman nih. Kenapa kita daripada Yaman? Karena masalahnya kalau kita pun naik kapal, kita akan datang daripada arah Yaman. Kalau kita naik pesawat, kita juga akan datang daripada arah Yaman. Waktulah kita ini ya berihram dari mana? Dari Yalamlam. Dari mana? Yalamlam. Biasanya akan disebutkan sampai kepada Yalamlam. Ada masalah kalau sampai ke Jeddah daripada berihram lagi, disuruh balik daripada mikotnya sendiri. Kalau sampai kepada Jeddah dia belum lagi berihram dah. Hunna lahum waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. Hunna, mereka-mereka itu yaitu Dzul Hulaifah, Juhbah, Qarnul Manazil, dan Yalamlam. Bagi mereka siapa? Bagi ahli mereka, yaitu ahli Madinah, Dzul Hulaifah, Syam, Juhbah, dan sebagainya. Waliman ata alaihinna, dan bagi orang yang mendatangi mereka, yaitu mendatangi daripada kota itu. Kita datang ke Madinah. Kalau kita datang ke Madinah, berarti kita akan apa? Berihram di mana? Di Juhbah. Kita datang ke Syam. Kalau kita datang ke Syam ingin pergi ke Mekah, berarti kita ihram di mana? Ke Juhbah. Begitulah seterusnya. Itu katanya waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, yang bukan daripada penduduknya. Kita bukan penduduk Mekah, bukan penduduk Madinah, ya, bukan penduduk Madinah. Jadi bagaimana kita berihram? Kalau kita penduduknya bukan penduduk Madinah, kita berihram daripada Dzul Hulaifah. Ada seorang dia yang kali TKI, tenaga kerja Indonesia, di mana? Di Riyadh. Dia asal Indonesia. Jadi kalau mau ihram bagaimana? Dia di Qarnul Manazil, walaupun dia bukan orang orang Riyadh. Nah, kamu bekerja di mana bekerja?
kamu bekerja di Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, bekerja di Yaman. Yaman, petroleum. Kerja di Yaman. Mau pergi haji, berarti kamu mesti berapa? Berihram di mana? Di Lam-Lam. Kalimat ihram ni banyak orang salah. Ihram bukan pakaian dah. Berihram itu niat dalam hati. Memang pakaian itu pakaian ihram. Tapi kalau kamu sudah berniat, kamu belum pakai ihram, sudah namanya ihram kamu dah. Paham? Tapi kamu pakaian lagi masih. Ya, kalau kamu masih pakaian, kamu wajib membayar apa? Bayar dam karena kamu pakai pakaian yang berjahit. Sebab itulah, ya, makanya seseorang yang berpakaian ihram boleh dia lambatkan dulu dia berihram sebelum sampai daripada apa? Mikotnya. Contoh, dia pakai ihram di Mesir nih. Dia pakai ihram di Mesir. Biasanya orang Mesir itu ketika bagian Rabi' sudah berihram, itu dah mikot dia. Dah, tidak berapa lama, belum sampai 1 jam dianya pakai ihram baru dia berniat. Nah, atau dia dah berniat dia dari mana? Dari Matar Kairo, sebab cuma 2 jam saja, ya kan? Kurang lebih 2 jam. Tapi kalau dia putar-putar dia dulu 3 jam boleh. Pesawat boleh putar-putar 1 jam itu, nunggu nak turun. Jadi 3 jam. Kita main lagi putar 2 jam, habis beres apa? Habis ini, habis bisa minyaknya jatuh mati. Wa mimman arada al-hajja aw al-umrah, bagi orang yang ingin haji atau umrah. Sebab umrah ini sama dengan haji. Maksudnya niat-niat dan tempat mikotnya, ya. Tapi pelaksanaannya itu tidak. Umrah tidak ada apa? Umrah tidak ada apanya? Tidak ada hukumnya, tidak ada apanya lagi. Tidak ada lempar-lemparan mana. Kalau umrah tidak ada lempar-lemparan. Tapi kalau sekira haji ada lempar batu, dah ada hukum di Arafah dan sebagainya. Wa man kana duna dzalika, dan siapa saja yang bukan demikian, pamin haitsu ansha'a, maka sekira-kira datang. Oh, si Fulan ini kerjanya di Jeddah. Kalau dia kerja di Jeddah, ingin pergi ke mana? Ingin pergi ke Mekah. Takkan mungkin dia pergi ke mana? Takkan mungkin dia pergi ke ya Lam-Lam. Atau takkan mungkin dia pergi ke mana lagi? Tapi dia berangkat daripada rumahnya itu sajalah. Tempatnya itu dari Jeddah. Hatta ahli Makkah di Makkah, sehingga orang Mekah pun daripada Mekah juga. Orang Mekah daripada Makkah. Baru mayat itu semua harimu minatiyat. Bab apa yang dipakai orang yang berihram daripada pakaian. Apakah kita boleh pakaian kita dengan pakaian jeans? Tuh, boleh tidak pakai jeans saja? An Abdullah bin Umar, iya. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yuhillu al-madinati min Dzul Hulaifah, berniatlah atau berihramlah. Maksud yuhillu ini berihramlah. Berihramlah orang ahli Madinah daripada Dzul Hulaifah, wa al-Syam min Juhfa, dan Syam daripada Juhfa, dikatakan berihillah. Dari situ dia mulai apa? Kata labbaik Allahumma labbaik. Bila kamu sudah mandi, kemudian kamu sholat 2 rakaat, ayat yang pertama qul ya ayyuhal kafirun, ayat kedua qul huwallahu ahad, kemudian kamu berdoa, kemudian kamu kalau nak berniat barulah kamu katakan labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata, sampai akhirnya. Nah, itu terhafal tuh, nak pergi, jangan malu-malukan kita. Saya selalu datang pergi ke Mekah sama orang Mesir. Jadi ketika waktu di Mesir naik bas sama orang Mesir, dia memang kuat, perempuan kuat suaranya buat labbaik Allah, macam-macam itu. Labbaik Allahumma labbaik. Kalau betul tak apa, ini salah pula. Perempuan tak boleh kita buatkan kat suara lah. Dia buat labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Berapa banyak kalanya? Ya, ada kala dikting je. Orang kampung Mesir ni belum pernah belajar. Fikir orang Mesir semua alim-alim ke? Oh.
Saya jadi tak ketawa, saya kawan-kawan semua ketawa dengarkan. Kalak baik. Wa ahlu Najdin min qarnin. Ahlu Najdin daripada qarni manazil. Qala wa balaghani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, telah menyampaikan kepada aku, kata Abdullah bin Umar, bahwasanya Rasulullah mengatakan, wa yuhillu ahlul Yamani min Yalamlam, dan berihramlah orang-orang ahli Yaman daripada Yalamlam. Jadi dari sini kalimat wabalaghani ini seolah-olah memang Abdullah bin Umar tak mendengarkan langsung daripada Rasulullah SAW, tapi dengarkan daripada sahabat yang lainnya. Dan kita bacakan sebelumnya yang menyatakan bahwasanya Yalamlam itu adalah tempat mikot ahli Yaman adalah Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu. Yang kata Umar kalau ayahnya Islam, dia Islam, dikatakan radhiyallahu anhu. Bab yalbisul muhrimu min athiyab, bab yang menceritakan tentang pakaian orang ihram, ya, daripada pakaian. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah ma yalbasul muhrimu min athiyab, apa yang dipakaikan orang yang berihram daripada pakaian? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yalbisul qumus, orang-orang yang berihram tidak boleh menggunakan apa? Tidak boleh menggunakan kemeja. Okey, kemeja sajakah? Kiaskanlah. Ada perlu kiasnya nih. Tisut tak boleh kita gunakan. Apa istilah bahasa Indonesia? Baju kaos oblong kami kata. Apa itu tisut? T-shirt. Oh, t-shirt. Bukan tisut lah. Kaos oblong tak boleh kita gunakan. Apalagi baju dingin, mantel dingin tak boleh kita gunakan. Cuma kalimatnya komis, tapi tidak boleh kita gunakan. Baqis ala dzalik. Wala ima, wala amaima, dan juga tidak boleh pakai apa, serban. Serban tak boleh. Kalau serban tak boleh, bolehkah kita pakai taqiyah, copio dan sebagainya? Tak boleh. Tak boleh. Kias karena yang untuk kepala. Nah, ini kata serban tak boleh, tapi kalau kita pakai ini apa namanya? Pakai copio orang Yahudi punya itu pun boleh, katanya tak boleh. Wala sarawilat, dan tak boleh memakai apa? Sirwal. Tak boleh pakai apa? Seluar. Ini orang Malaysia suka gunakan benda apa itu? Istilahnya apa namanya itu? Dalam bahasa hadisnya suka buat balik-balik kalimat. Asal sirwal buatnya sirwal, buatnya seluar. Asalnya sebenarnya sirwal, dia buatnya seluar. Salah sebut. Ya. Nah, salah sebut nama itu. Ini benarnya sirwal, bukan seluar. Nah, ini seluar ni seperti kita kata orang sebut seluar, serawil atau silwal, dia katakan seluar, itu pas seperti Superman. Pas seperti apa? Superman. Kenapa itu seperti Superman? Orang sepender masuk dalam, dia masuk keluar. Terbalik, terbaliklah. Nah, wala baranisa, dan juga tak boleh memakai mantel yang bertutup kepala. Mantel itu seperti macam-macam kayak gini. Ini mantel namanya, ini mantel. Oh, mantel. Apa semacamnya? Baju kayak gini ada tutup kepala ni. Banyak apa? Bukan songkok, baju tu juga ada mantelnya. Ini namanya baju mantel bertutup kepala. Mantel baju di mana, baju kayak gini ni tengok ni ya. Dah? Apa? Selekup. Dan sebut aja. Itu yang bid'ah dan dolalah. Baju tebal atau baju seperti ini yang dia untuk kepala itu namanya apa? Namanya baronis. Ini baju kayak gini dia katakan baronis. Setiap baju yang memiliki tutup kepala langsung begini namanya baronis. Baronis ini paling banyak orang gunakan di mana? Di Maghrib, Maroko. Nah, jadi di mana digunakan? Maroko. Baronis. Wala khifaf, dan juga tak boleh gunakan khuf. Illa a'lun la yajidu na'laini falyalbas khuffaini, kecuali seseorang yang tak mendapatkan ya dua slipper, maka dia pakai dua khufnya itu. Wal yaqta'huma asfala minal ka'baini, dan dia potong keduanya daripada mana? Daripada bawah buku lali atau bawah daripada tubik. Daripada itu bagus kau beli apa? Yang punya sepatu, punya kasut dia paling mahal gila.
Beli mana? Beli di London. Kemudian dipotong pula itunya untuk supaya digunakan apa? Untuk supaya digunakan untuk ihram. Bagus kau beli harga slipper harganya 10 ringgit, 10 rial. Nah, harga slipper di sana paling sedikit harganya 10 rial. Bagus kau beli sana. Nah, daripada kau potong apa? Khuf tadi itu lah. Ini kalau memang tak nampak lagi lah, tak ada di dunia ini, tapi sana apa yang kau inginkan ada insyaAllah ta'ala bi'idznillah. Sebab mereka tahu apa yang kau perlukan. Mereka tahu apa yang kau perlukan. Kecuali dalam keadaan dari ukub makanan susah nak cari. Kalau tak ada apapun, ada pula orang Indonesia jual pecal sama orang macam-macam. Tahu pecal tak? Orang Indonesia jual pecal di Arafah. Saya pula dahulu dari Arafah masuk, nak tunggu makanan. Tak beli pecal, duit tak ada. Duit tak ada. Pasal tunggu makanan. Ya Allah ya Tuhanku, yang kita gunakan Arafah ni banyak baca Al-Quran, zikir semuanya terbuang karena kita tabur nunggu makanan. Nah, itu pun kalau dapat alhamdulillah. Paling enak kalau kita punya makanan dah, ada duit beli makanan. Tapi Syekh Hasan Mashhad kata apa? Jangan bawa banyak-banyak. Kita selalu kalau mau pepet nih, mau zikir. Nah, jadi dia tak kasih keluarganya bawa macam-macam banyak. Jadi makan sikit aja mereka. Buat makan sikit tak susah nanti. Makan banyak susah. Di Arafah tempat tandas tu sikit. Bila kita tak pergi ke tandas, tabur. Udah pula. Nak tabur ya kita tak zikir lagi lah. Udah tak zikir, tak banyak lagi baca Quran dan sebagainya. Di Arafah ni kita tak perlu banyak-banyak apa. Kita masih banyak Al-Quran, berdoa. Kerana di sebuah tempat yang makbul sekali berdoa. Dah. Kebanyakan banyak jemaah-jemaah haji sekali salah, ya, banyak sekali salah. Kerja mereka bercakap, kemudian kumpul cakaplah macam-macam. Cerita sebab tenda Arafah ni besar. Ada? Itu sibuk nak pula manjat ke mana? Manjat ke Gunung Arafah, Bukit Arafah. Bukit apa namanya? Bukit Rahmah. Kenapa? Dia kata supaya dapat isteri cantik. Dapat isteri, tulis itu nama supaya langgeng. Nah, bid'ah ni, bid'ah khurafat. Ustaz ni Wahabi kata, mana ada surah Rasulullah buat begitu? Dah, Rasulullah tak suruh buat begitu. Duduklah kita berada di bawah daripada gunung atau bukit Arafah atau bukit Rahmah, berdoa kita di situ. Illa ahadun la yajidun alaihi falyabis khaffaini wal yaqta' umman, dia potongkan keduanya di bawah daripada buku larinya, wala yalbasu min athiyabi syai'an massahu za'faran aw waras, maka tak boleh juga dia memakai pakaian yang mengenakan daripada minyak wangi, za'faran dan waras. Ini kalimat za'faran dan waras, ada warsun, ya, warsun minyak wangi juga, minyak wangi warsun dan za'faran. Wal Bukhari la tantaqib bil mar'atu wa la talbasul qafazaini, dan tidak bolehlah perempuan memakai niqab, iaitu bahasa Malaysianya pakai apa? Purdah bahasa Indonesianya. Dan janganlah perempuan memakai cadar. Cadar tu bagi perempuan niqab Indonesia. Nah, cadar sama Malaysia apa? Sentila ya. Sentila. Cadar itu. Kami tak cadar namanya itu. Kita begitulah belajar bahasa banyak bahasa kan. Hari Indonesia kalau kata ukti pakai purdah kah? Tak tahu dia purdah apa. Ini saya tak membaca purdah, dia kata. Ukti pakai purdah kah? Tak, saya tak pandai baca purdah, dia kata. Saya mesti pakai cadar dia. Ya, pakai cadar. Perempuan tak boleh pakai cadar atau pakai purdah, dan juga tidak boleh pakai sarung tangan. Dah, dia kata di sini pakai minyak wangi. Minyak wangi yang mana saja tak boleh kita gunakan. Sama ada sabun, sama ada minyak minyak rambut yang wangi, tak boleh kita gunakan. Minyak wangi London ke, minyak wangi Sultan Brunei ke, minyak wangi Khalis ke, minyak wangi Dakar ke, minyak wangi apa lagi? Harum kembang sekuncup, minyak wangi malaikat subuh, ya kan? Ada itu minyak wangi malaikat subuh. Itu tak boleh digunakan. Kalau digunakan bayar dam, nah, dam saja kan itu. Orang yang pergi haji kadang-kadang tak tahu-tahu nak dam saja minyak wangi. Dan gitu juga kalau ada mandil, ada tisu punya wangi, hati-hati tisu itu. Dah,
Saya dilatih supaya tak berminyak wangi. Itu tisu tandas. Itu apa? Tandas. Itu lebih bagus kau gunakan karena dia tak minyak wangi. Pakai sabun tak boleh. Ketika untuk ihram kita pakai sabun tak boleh. Dah. Kemudian perempuan di sini kata tak boleh bernikop. Dari sini juga dalilnya mengatakan bahwasanya nikop ini tak wajib bagi perempuan. Ada yang kata wajib bagi perempuan, misalnya disuruh mereka pakai nikop. Ya, ada yang kata wajib bagi perempuan bernikop, misalnya mereka disuruh pakai nikop. Kau nak pakai nikop silahkan, tapi itu tak wajib untuk jaga saja keselamatan sebagainya. Dah. Tapi kalau sekiranya kau wajibkan orang lain pakai nikop, kau mesti pakai nikop, itu enggak boleh. Kenapa? Karena memang perempuan tidak diwajibkan pakai nikop. Kalau pakai nikop, kan haji ini adalah masa yang paling banyak orang membludak. Indonesia saja berapa orang dah? Bila tengok saya datang Indonesia, bila datang jemaah Indonesia, ya Allah, 200-300 orang berkeliling banyak begitu. Tengok terkejut kita dah. 250.000 orang. Ya kan? 250.000 orang dan tambah lagi katanya. Jadi jemaah haji yang paling banyak. Tengok zahmah, perempuan, laki semua berkumpul. Maka dalam keadaan seperti inilah mereka mesti pakai nikop kan. Tapi Rasulullah tak. Dia larang perempuan pakai nikop. Maknanya kalau gitu perempuan ni tidak wajib pakai nikop. Itu yang pertama. Yang kedua, yang dilarang ni semuanya, ni sirwal kah, kamus kah, bernas kah. Ini apakah hal-hal yang diwajibkan menggunakannya? Tak hal yang wajib kita gunakan, ya kan? Bukan hal yang wajib kita gunakan, maka dilarang. Begitu juga nikop. Nikop ni mesti benda yang tak wajib, maka dilarang. Paham tak? Begitu. Ini dalil sebagaimana juga dikatakan Dr. Al-Jum'ah. Di antara ulama mu'asirin yang menegaskan memang dia tak wajib adalah Dr. Al-Jum'ah, Dr. Sukardawi dan sebagainya. An Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhutubu bi Arafah. Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di Arafah, man lam yajid na'alaini falyalbasil khuffaini. Siapa yang tak mendapatkan slipper maka hendaklah dipakai dua khuf. Wa man lam yajid izaran falyalbis sarawil. Siapa yang tak mendapatkan dianya kain apa tu? Kain ihram. Biasanya semua dapat dia beli warna putih. Maka dia pakai apa? Pakaian sirwal atau seluar. Susah. Sama kami celana. Lil muhrim, bagi orang yang berihram. Jadi Rasulullah akan berkhutbah setelah nanti solat zuhur, dia akan berkhutbah. Adakah bagi mereka jika sekiranya berada pada hari Jumat melaksanakan solat Jumat, melaksanakan solat Jumat mereka? Ya. Setelah sholat zuhur mereka akan berkhutbah. Rasulullah SAW akan berkhutbah. Dan jikalau sekiranya kamu pemimpin daripada jemaah kamu, maka kamu akan berkhutbah. Untuk pokoknya Malaysia biasanya dia akan ada tamu haji. Tamu haji ini ada namanya bos pemimpin daripada, biasa menteri kan? Menteri kan? Ya, mereka akan berkhutbah nanti ketika waktu selesai daripada sholat. Dah, itu disuruh. Kemudian sebabnya kata Rasulullah SAW, kalau yang pergi haji mesti dengan imamnya. Haji dua perkara yang dia mesti diikuti dengan imamnya. Yang pertama jihad. Jihad kalaupun dia tidak, imamnya tidak ikut, maka dia akan melantik satu orang panglima untuk membawa pasukan-pasukannya. Yang pertama. Yang keduanya haji. Haji juga mesti diikuti oleh imam-imamnya. Paham? Diikuti oleh imam. Jadi kalau itu pemerintah mesti melantik seseorang sebagai Amirul Hajj. Padahal gitu dengan kalimat Amirul Hajj. Jadi pemerintah melantik Amirul Hajj. Kalau Indonesia Amirul Hajj itu biasanya Perdana apa? Menteri Agama. Ya, kalau Malaysia Amirul Hajj apa tuh? Menteri Pejabatan daripada Perdana Menteri, bukan Menteri Bagian Agama. Bukan. Kalau Saudi muftinya. Kalau Saudi mufti. Dia akan berkhutbah itu. Abdullah Aziz Ali Sheikh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inu. Saya pernah jumpa beliau, tinggi orangnya, matanya buta. Nah, tahulah saya kalau matanya buta, hati juga buta, Allah alam, sama seperti bin Baz sudah. Allah alam.
Tahu di Arafah ada masjid namanya apa? Masjid di Arafah apa namanya? Tak tahu? Masjid Masjid Namirah. Masjid apa namanya? Namirah. Masjid Namirah ni setengahnya masuk bagian Arafah, setengahnya lagi tidak masuk bagian Arafah. Hati-hati. Pada pas zuhur kamu mesti ada di Arafah. Dari zuhur sampai terbenam matahari ada di Arafah. Ada kata dari tergelincir matahari sampai terbenam matahari ada di Arafah. Kalau kamu berada di luar Arafah maka kamu tidak sah. Al-Hajju Arafah kata Rasulullah, puncak haji itu pada Arafah. Hati-hati kamu berada di masjid yang bukan bahagian daripada Arafah. Nah, selama saya haji belum pernah saya pergi ke Arafah. Belum pernah saya pergi ke Masjid Namirah. Cuma tengok dari jauh saja. Nah, karena saya lebih mementingkan tempat saya dan di bawah daripada apa? Di bawah daripada bukit apa namanya itu? Bukit Rahmah. Sebab daripada tempat saya tu ke Masjid Namirah jauh. Arafah ni jauh sekali. Besar, ya. Lebih besar daripada Mina. Lebih besar daripada Mina. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu anna talbiyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam labbaik Allah, sesungguhnya talbiyah Rasulullah itu adalah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Qala wa kana Abdullah bin Umar yazidu fiha, dan Abdullah bin Umar menambahkan banyak. Ni Abdullah bin Umar ni ahli bid'ah ni. Kenapa ditambah-tambah? Rasulullah buat begitu, dia kata labbaik labbaik wa sa'daik wal khair biyadik wa ruhba ilaika wal amal. Labbaik ni katanya hadir. Kalau kita istilahnya kita hadir, saya akan datang. Gitulah istilah kita katakan bahasa kita. Jadi ini talbiyahnya siapa? Abdullah bin Umar. Dia Abdullah bin Umar buat bid'ah ni, bid'ah hasanah. Dia buat Wahabi kata bid'ah dolalah. Sebab itu bin Bas kata Abdullah bin Umar ni dia bukannya sahabat Rasulullah yang paling ahli sangat. Dia kata tengok dalam taklik dia, ayah dia lebih ahli lagi. Ayahnya nak buat begitu katanya. Ayahnya pun lebih ayah Abdullah bin Umar kalau ada permasalahan dia tanya sama anaknya, kata anaknya lebih ahli. Sampai-sampai termasuk min kibar ulama'i as-sahabah. Kenapa bin Bas sampai begitu mengatakan? Tengok dalam taklik bawah, dari kitabnya Fathul Bari, dia kata begitu. Dan semalam kita ceritakan tentang masalah takliknya bin Bas, tentang seorang laki-laki yang sahabat Rasulullah yang mengamalkan meletakkan tumbuh-tumbuhan atau pelepah kelapa di mana pelepah tamar di kuburan, ya. Itu dia tanya ini. Ini kita tengoklah Abdullah bin Umar pun tambah lagi, tak ada masalah. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik. Yang bid'ah dolalah tu kau buat begini, labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik. Itu bid'ah dolalah. Tambah-tambah dia. Itu bid'ah dolalah. Ada lagi bid'ah juga, tapi tak tahu dolalah apa, tapi mungkin saya hasanah pun. Budak-budak orang Malaysia kita pergi haji dah, labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik katanya. La haula wala quwata illa billah. Saya selalu kadang-kadang pergi jemaah bersama-sama dengan kawan-kawan jemaah haji Malaysia. Hari ketika saya labbaik Allahumma labbaik, mereka letihlah labbaik Allah, buat mereka lagu kan. Itu bid'ah tu, tapi bid'ah hasanah kot kalau baik bahasanya. Kalau bagus susunan kalimatnya itu bid'ah hasanah. Ini wakana labbaik labbaik katanya teringat dengan labbaik, daging ayam labbaik katanya. Al-baik tu ada di Arafah. Al-baik tu ada di Mina. Di Mina ada tu. Kalau kau pergi ke Mekah, ke Madinah, ke Al-baik tu zahmah, banyak orang berzahmah begini nak makan Al-baik. Mungkin kamu pernah makan Al-baik mungkin pas lagi Jeddah kan. Tapi kau belum pernah tengok makan Al-baik ni dekat mana? Dekat Mekah sama Madinah. Itu kalah Kentucky. Orang tahu banyak. Nanti saya pas lagi Madinah, ya pulang kami mengaji daripada syekh kami, kawan-kawan saya
Pergilah kami, kata saya nak pergi dulu ke Al-Baik. Mak, Ustaz pergi Al-Baik, makan apa dia? Masuk saya ke Al-Baik, pas pulang lagi, Ustaz kenyang dah tu. Dia kata, bukan kenyang saya nyetor, saya kata. Nyetor apa Ustaz? Nyetor air. Faham sendirilah itu. Nyetor air tahu tak? Kencing. Mereka pikir saya makan. Sudah Ustaz makan Al-Baik, Ustaz kata gitu kan. Saya selalu pergi ke Mekah dan ke Madinah, tapi tak pernah makan Al-Baik. Karena Al-Baik itu adalah bid'ah. Pada zaman Rasulullah SAW. Bukan kena bid'ah tak ada.